àforíjì rẹ̀ là ń wá o astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi bismillahir rahmanir rahim آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير غفرانك ربنا وفرج وغفرانك ربنا ويونس وغفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم وتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم وما يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به وإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين Okay. بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا فاعلم انه لا اله الا الله لا اله الرحمن لا اله الرحيم لا اله المالك
الملك لا إله القدوس لا إله السلام لا إله المؤمن لا إله المهيمن لا إله العزيز لا إله الجبار لا إله المتكبر لا إله الخالق لا إله البارئ لا إله المصور لا إله الغفار لا إله باني الغفور لا إله القهار لا إله الوهاب لا إله الرزاق لا إله الفتاح لا إله العليم لا إله القابض لا إله الباسط لا إله الخافض لا إله الرافع لا إله المعز لا إله المنزل لا إله السابح لا إله البصير لا إله الحكم لا إله العادل لا إله اللطيف لا إله الخبير لا إله الحليم لا إله العظيم لا إله الغفور لا إله الشكور لا إله العلي لا إله الكبير لا إله الحافظ لا إله المقيت لا إله الحاسب لا إله الجليل لا إله الكريم لا إله الرقيب لا إله المجيب لا إله الواسع لا إله الحكيم لا إله الودود لا إله المجيد لا إله الباعث لا إله الشاهد لا إله الحق لا إله الوكيل لا إله القوي لا إله الولي لا إله المتين لا إله الحميد لا إله الموصي لا إله المبدي لا إله المعيد لا إله المحيي لا إله المميت لا إله الحي لا إله القيوم لا إله الواجد لا إله الماجد لا إله الواحد لا إله الأحد لا إله الصمد لا إله القادر لا إله المقتدر لا إله المقدم لا إله المؤخر لا إله الأول لا إله الآخر لا إله الظاهر لا إله الباطن لا إله الوالي لا إله المتعالي لا إله البر لا إله
التواب لا إله المنتقم لا إله العفو لا إله الرؤوف لا إله مالك الملك لا إله ذو الجلال لا إله والإكرام لا إله المقسط لا إله إلا الجامع لا إله إلا الغني لا إله إلا المغني لا إله إلا المانع لا إله إلا الضار لا إله إلا النافع لا إله إلا النور لا إلا الحادي لا إله الباقي لا إله إلا الباقي لا إله إلا الوارث لا إله إلا الراشد لا إله إلا الصبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إجاوي دادا سبحان بما فضله والحمد لله وما تنشر ولا إله إلا الله صبابير والله أكبر الله لو tóbi jùlọ والله أكبر الله ló tóbi jùlọ Ọlọ́run ló tóbi jùlọ la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim alágbára lọ́lọ́run subhanallah mímọ́ fún ọba Ọlọ́run walhamdulillah ọba tó ń ṣeré ọpẹ́ wala ilaha illallah ọba bí Ọlọ́run sí o Allahu akbar Ọlọ́run ló tóbi jùlọ Allahu akbar ẹ̀kan sára sọ́lọ́run Allahu akbar Ọlọ́run ló tóbi jùlọ la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim kalimatani hafifatani ala lisani sakilatani fil mizani habibatani ila rahman subhanallah wa bihamdihi subhanallah
praises your Subhanallah. Wa bihamdihi Subhanallah. Gbogbo ẹ̀yin tí ẹ ní Subhanallah. Wa bihamdihi Subhanallah. You are merciful, Subhanallah. Wa bihamdihi Subhanallah. Aláàánú ni ẹ́, Subhanallah. Wa bihamdihi Subhanallah. Ilẹ̀ àti mi, Subhanallah. Wa bihamdihi adada khalqihi. ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله والحمد لله أستغفر الله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله أستغفر الله لا إله إلا الله سبحان الله mímọ́ rẹ̀ Olúwa walhamdulillah ọpẹ́ ni fún Olúwa astaghfirullah foríjì wá Olúwa la ilaha illallah subhanallah lórí ibi tó Allah walhamdulillah praise be to Allah astaghfirullah oh Allah forgive us la ilaha illallah subhanallah ubangiji mungode walhamdulillah mungode Allah astaghfirullah gafarjimu la ilaha illallah Allahu hayyul qayyum daimu rai Allahu hayyul qayyum daimu eternal living Allahu hayyul qayyum daimu holy one Allahu hayyul qayyum daimu akan ṣoṣo Allahu hayyul qayyum daimu hayyul Bismillahir Rahmanir Rahim wa annatil wujuh lil hayyil qayyum wa qad khaba man amala dhulman wa man ya'mal minas solihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadima ya hayyu ya qayyum la ilaha ọ̀kan lolúwa ya hayyu ya qayyum la ọba tí kò pé méjì ya hayyu ya qayyum la ọba tí kò pé mẹ́ta ya hayyu ya qayyum la kò pé méjì kò pé mẹ́ta ya hayyu ya qayyum la ọ̀kan ṣoṣo lolúwa mi ya hayyu ya qayyum la aképe olúwa mi ya hayyu ya qayyum la olúwa aképe ya hayyu ya qayyum la àtẹ́wọ́ wa sọ́dọ̀ rẹ̀ ya hayyu ya qayyum la ọ̀rọ̀ wa dọwọ́ ọ̀rẹ́ ya hayyu
Olúwa gbàdúrà wa yá ayò yá akọ́yò mú alálà. Rọ̀mọ̀dánà dọ̀wọ́ ọ̀rẹ́ yá ayò yá akọ́yò mú alálà. Ìhákì rọ̀bànà yá ayò yá akọ́yò mú alálà. Látúnṣíkí kùnú bànà yá ayò yá akọ́yò mú alálà. Bàdà ìsí àdẹ ìtànà yá ayò yá akọ́yò mú alálà. Olúwa wà á kúlànà yá ayò yá akọ́yò mú alálà. Mẹ́làdún kàràmátà yá ayò yá akọ́yò mú alálà. Ìnáka àǹtàlẹ̀ wà á kú yá ayò yá akọ́yò mú alálà. Àyíká ìlàlá. Allahumma ya Rabbi salli ala Muhammadin wa sayyidi sadati nabiyyi Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu nuru samawati wal ardi. Masalu nuri kamishkatin fiha misbah. المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم يا ربي صل على محمد وسيد ساداتي نبي محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Ọba Olúwa ṣìkẹ́ṣìkẹ́ fáṣíwájú ẹ̀dá Muhammad àtàwọn ará ilé rẹ̀ àtàwọn olólùfẹ́ rẹ̀. Ìkẹrẹ tí kò lè tán. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل صلاتك ورحمتك وبركاتك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما جعلتها على سيدنا إبراهيم
إنك حميد مجيد طبعة قد ألفت باتباعه وجام رسول الله لا يتجاوز ثم الصلاة والسلام سري مدى على النبي مصطفى محمد لقد فاز من كان الرسول إمامه يقود بعلم وحاجات زمامه ويا رب انصرنا ونصرا عزيزا بجاه رسول الله وموسى كذا ويا رب يا الله اغفر ذنوبنا ويسر لنا المقصود في الدين والدنيا وصل على المختار في سودة الغلوي خرجنا به من كل ضيق وغمة دخلنا به في ظل أمن وعزمة أتتنا به لله أسبق نعمتي لقيتنا به سباق من كل أمتي ولولاه كان العباد يسير كل فيا ربنا في أرضه وسمائه ويا رزقنا في أرضه وسمائه ويا معبودنا في أرضه وسمائه أمتنا على تسبيحنا فإنا وذو الأشواك يا إلهي يشق علينا العيش دون لقائه جاهل لم يكن فلا كانت الدنيا على محمد وما ولها على محمد يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. وتعالى Ọlọ́run increase the blessing and mercy upon the Prophet Muhammad. We are now in our third part of our prayer book. Ajiwawo apá kẹta ìwé àdúrà wa. It is now left for you and I to open our mouth to concentrate on Allah subhanahu wa ta'ala, on our heart desires, all our supplication to Allah. We ask Allah to accept it for us. Àwa wa kù sí ọ èmi àti ẹ láti fi apá kẹta yìí ká fi bọ́ Ọlọ́run sọ̀rọ̀ gbogbo tá a bá fẹ́ Ọlọ́run ṣe fún wa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت عاجز من ناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر ومن عذاب القبر لا إله إلا أنت آمين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. آمين. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشى ونفس لا يشبع وعلم لا ينفع ودعاء لا يستجاب له. آمين. اللهم رب الناس أذهب البأس اشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم وينجيكم من عذاب أليم. آمين. اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء. اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء. اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء. صواني بكورونا فيروس. اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء. Tonja lóko yo. Allahumma isrifu anna al-wabaa wal-balaa. Ọjà kúlẹ̀ sóbi tó fò. Allahumma isrifu anna al-wabaa wal-balaa. Ọjà kúkú
fọwọ́wọ́ aláwùmá ìṣiríbù anáníwàbá ọlọ́run bá wa dákun ẹ̀ olúwa aláwùmá ìṣiríbù anáníwàbá يا دافع الآفات ادفع عنا الآفات يا دافع الآفات ادفع عنا الآفات ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون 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 ربي نجني وأهلي مما يعملون ربي نجني وأهلي مما يعملون بحق بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا حي يا قيوم يا دافع يا قاهر يا قهار إقام من أرادني بدور بقارب يا من أراد آدم من الجنة ورده بقول ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين ويا من ضر أيوب وشفاه بقوله وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين آمين ويا من جعل آتى لموسى ونجاه بقوله ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا أطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم آمين ويا من رفع عيسى إلى السماء بقوله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع ظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما آمين ويا من جعل يونس في بطن الحوت وخرجه بقوله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ويا من نجا نوحا وقومه من ماء الطوفان بقول فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين آمين ويا من سلم إبراهيم من نار النمرود بقوله قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين آمين. سلمنا يا الله يا الله سلمنا من كل الخطئ يا الله والحزن يا الله والهم يا الله والغم يا الله والضر يا الله والشر يا الله والفقر يا الله والمرض يا الله والشقاق يا الله والفسوق يا الله ومن كل ذي شر ومن جميع مصائب الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين آمين. ويا من أراد يوسف من غيابة الجب وزينه بالحسنى بقوله ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين آمين. يا قديم الإحسان إحسانك القدير يا داهم يا قادم يا كريم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب آمين. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في ساجدين إنه هو السميع العليم. Aboluwa dúró agbọ́kànlé afẹ̀mí àwa àfilólùwà lọ́wọ́ ọba tí ń pẹ̀lú àwa látàtàná títí dòní. Olúwa má padà lẹ́yìn wa títí lọ́la láéláé. Nasiru minallahi wa fatihun qaribun wa yansuraka Allahu nasran aziza. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ẹ̀dàjọ̀rí alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم ونعم المولى ونعم النصير. نعم المولى ونعم النصير. نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا لطيف يا الله يا رزاق يا الله يا ستار يا الله يا ودود يا الله
yọ́nú sí wa yá Latifu yá aláàánú yá Rọ́sàkù yá alásìkí yá Sátàrù yá alárọ̀sí yá Wàdúdù yá Allah yá Wàdúdù yá Wàdúdù yá Wàdúdù yá Zal Arshil Majid yá Fa'alu lima yuridu yá Mudir yá Mu'id yá Fa'alu lima yuridu as'aluka binuri wajhika alladhi malaikana arshika wa bi qudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in anta wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma la ilaha illa anta ya mugizu agizni ya mugizu agizni ya mugizu agizni ya giyasal mustajizina agizni ya giyasal mustajizina Allah ya giyasal mustajizina agizni dáàbò rẹ̀ bù wá ya giyasal mustajizina agizni níbi àrùn coronavirus ya giyasal mustajizina agizni ya giyasal mustajizina agizni Rabbi ni maglubu fantasir wajibuli qalbi alimun kasir Rabbi la takilni ila wala tuwawwidni ila wa aghnini an kulli ya man ilayhi al-mustamad وعليه المعتمد وهو الواحد الفرد الصمد لا شريك له ولا ولد خذ بيدي من الضلال إلى رشد ونجني من كل ضيق ونجد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله بصير بالعباد يا خالق النفس من النفس يا مخرج النفس من النفس ويا مخلص النفس من النفس أخلصها كما سبيلا يسره كان خبيا قال ربي وأنا العظيم مني وسأل شيئا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت المواجع من ورعي وكانت امرأتي هاجرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا أعوذ بكلمة الله التامة من غضبه وشر عباده ومن همزة الشياطين وأن يحضرون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم آمين اللهم لا مانع لما أعطيت ولا مودع لما منعت ولا رد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد آمين فتعالى الله الملك الحق ولا تجعل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحي وقل ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن عماتك ناسيتي بيدك مالي فيها حكمك أدل فيها قدرك
أسألك بكل اسم ولك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي آمين ونورا صدري آمين وجلاء أذني آمين وزياب أمي آمين وأبدل في مكاني مزلي فرحا آمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله الله أعونك يا الله الله أعونك يا حنان الله أعونك يا منان الله أعونك يا سلطان الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. Can we say Allahu Akbar? Allahu Akbar. Can we say Allahu Akbar? Allahu Akbar. Can we say Allahu Akbar once again? Allahu Akbar. We ask Allah in infinite mercy to accept all our supplication for today's online Assalat. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us all our requests. Ameen. ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بالله العلي العظيم. Come and say this prayer after me. Ẹ jẹ́ ká ṣe àdúrà ìtẹ̀lé wa. Allahumma ta'azamtu bizil izzati wa ta'azamtu bi rabbil malakut wa tawakkaltu ala al-hayy alladhi la yamutu Allahumma اصرف عنا الوباء بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير. Ọwọ́ mi tí mo jẹ́ ọwọ́ àdúrà máa ní. Tètè bá mi gbé àdúrà mi gòkè lọ. Gbogbo tí mo fẹ́ Allahu ló máa lè ṣe. Tètè gbọ́ àdúrà mi kójú máa tì mí. Ọwọ́ mi tí mo tẹ́ ọwọ́ àdúrà máa ní. Tètè bá mi gbé àdúrà mi gòkè lọ. Gbogbo tí mo fẹ́ Allahu ló máa lè ṣe. Tètè gbọ́ àdúrà mi kójú máa tì mí. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. May Almighty Allah save us from all this pandemic that is spreading all over the world. May Allah continue to protect each and every one of us. Amen. Protect all our members. Amen. Protect all our families. Amen. Protect this our state. Amen. Protect our nation. Protect all the world. May Allah subhanahu wa ta'ala wipe all these pandemic from our land. Oh Allah subhanahu wa ta'ala forgive all our sins. Wala hawla lana wala quwwata lana illa billahi al-aliyyil azim. Amen.
Okay. This is better. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Inshallah, in our Tankara Quran, I'll be reciting Surah Al-Inshiqaq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا وملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يبورا بلى إن ربه كان به بصيرا ولا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون وبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون صدق الله مولانا العظيم. الله أكبر. Alhamdulillah, we thank our Malam for the recitation. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. The lessons that we're going to look at today in the chapter we'll recited today. The chapter is chapter 84, Surah Al-Inshiqaq. We'll look at the lessons from verse 6 to 15, inshallah, where Allah subhanahu wa ta'ala is calling our attention, is reminding us about the day of judgment, where the people will be divided into two. The first set will be given
their results, their book from the right hand, while the second set of people will be given their certificate, their result from the back. Allah subhanahu wa ta'ala is saying, Ya ayyuhal insan, innaka kadihum ila rabbika kadhan famulaki'i. Oh man, you are laboring towards your Lord every day. That's to say that you are moving closer by 1 minute, 1 second, 1 hour to meet Allah subhanahu wa ta'ala. And one day you will definitely meet Allah and you will meet Him. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. As for him who is given his book in his right hand, Allah said that some of the people were giving their book with from the right hand. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ آلِهِ مَسِرُورًا فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ آلِهِ مَسْرُورًا. Whoever receives his certificate, his book from Allah from the left hand, فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. He will have an easy settlement with Allah. The judgment will be easy for him. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ آلِهِ مَسْرُورًا. I will definitely return to his family delighted. He will be happy when he returns to his family in hereafter. And the second category of people, وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ. But as for him who is given his book behind his back, those that receive their book from the back, فَسَوْفَ يَدْعُو سُبُورًا. He will call for death again. He will prevail to die and die and die again because of the punishment is awaiting him. وَيَسْلَى سَعِيرًا. The moment he collects his book from the left hand, his abode is hellfire, and he will enter the place. It's a promise from Allah. إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا. Because he used to be happy among his family when he was alive. إِنَّهُ صَنَّ عَلَى يَهُورًا. He thought he would never return to Allah. بَلَا إِنَّ رَبَّهُ كَانَ بِهِ بَصِيرًا. In fact, his Lord was watching him when he was alive. My fellow brothers and sisters in Islam, these verses of the Holy Quran and Kareem remind us about the day of judgment. Check yourself today whether your actions deserve to receive your certificate from the left hand or deserve to receive your certificate from the right hand. May Allah subhanahu wa ta'ala count us among the people of right hand. They call them Ashab Yamin. May Allah count us among them on the day of judgment. May Allah subhanahu wa ta'ala, whatever we are going to do that will lead us to receive our certificate from right hand, may Allah guide us to do it. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليصرمنها مصبحين إذا أقسموا ليصرمنها ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فطاف عليها طائف من ربك وهم فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اعبدوا على أرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون فانطلقوا يتخافتون ألا يدخلنا اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرب قادرين فلما رأوا قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون بل نحن محرومون. الله أكبر. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون سبحان الله. قالوا سبحان ربنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إنا للمتقين عند ربهم جنات النعيم. إنا للمتقين عند ربهم
جنات النعيم صدق الله العظيم. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله حي واحد حي حي قيوم دائم حي. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, may the peace and benediction of Almighty Allah be upon our Master, the Master of the entire universe, both human and jinn, everything created by Allah. Prophet Muhammad is the master of all. May this peace be upon his household, his companion, and those who follow his footsteps till the day of judgment. Dear brothers and sisters, you are welcome to today's episode of Nasfat Online Assalat. In our admonition today, it's going to be like a tafsir, in which the theme for today's Sunday, 3rd of May 2020, the theme is trials from God are not only for this present generation. Temptations, afflictions from God is not on this present generation. It has been happening before this generation and is going to continue to happen because it's the will of Allah. And Allah has already mentioned that He's going to be testing our faith. He's going to be testing us all the time. So trials are not only for this present generation. We are going to derive lessons from the story of the people of the garden. They are generation before us in which Allah tried them. That is what we are going to explain to us from the Quranic verses, from Quran 68, verse 17 to 34, telling us, informing us how generations before us were tried and what come of them after the trial. What was their belief for Allah to have taken the trial away from them? This story will give us detail on what we need to do as Allah is trying the entire universe. Quran 68, verse 17 to 34. Inna balawnahum kama balawna sahaba li jannati idh aqsamu la yasrimunnaha
مصبه. The meaning, indeed, we have tried there, as we tried the companion of the garden, when the soul to cut its food in the early morning. The implication and application from the meaning. Implication and application for every verse of the Old Quran. Apart from meaning, you need to know the implication of that ayah and application of that ayah. Allah is telling us, Inna balawnahum. We are the one that tried the people of Nigeria. We are the one that is trying you now. Allah is telling us. Allah wants to give us the example of the people of generation before us that were tried. Allah said, whatever trials that come is from Allah Almighty Allah. Inna balawnahum. كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا لا يصرمون مصبحين إذ أقسموا لا يصرمونها مصبحين. The generation, the people of garden, their generation before us, they have a good garden, and this garden used to produce sweets and abundant fruits because of certain things that they used to do. And that thing, they decided to remove it, and for that Allah tried them. So Allah is now telling us now that maybe individually, collectively, in the world presently, there are things that we are doing that Allah hates most. That's why Allah is trying us, as He tried the people of the garden. بَلَوْنَا كَمَا بَلَوْنَا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ إِذْ أَقْسَمُوا. They swear by Allah that we will go as early as possible to go and harvest the fruits. Because of what? They don't want people to know. Because when people know, they are going to have share. So they want to deny people of the share. Whatever you are given by Allah as a property, as a food, even as the knowledge, people must have a taste or a share of that blessing given to you by Allah. Look at the entire world now. We are so selfish. We deny everybody of the share from what Allah has borrowed us. Whatever you are having, you are not the owner. The owner is Allah. You are just the possessor. You are just having it at that right time. Before, you don't have that knowledge. Before, you don't have that property. Before, you don't have that money. Before, you don't have that food. But look at the will of Allah. You are just fortunate. It's a fortune from Allah that you are blessed with certain things, and Allah wants others to benefit from it. Every one of us, we are victims of this. We are so selfish. So because of selfishness, Allah tried the people of the garden. Selfishness is rampant now in the entire universe. Irrespective of the level of the people you think of it, even the knowledgeable one, they will even be hiding the knowledge. They will be hiding the blessing of Allah that Allah has given them for others to share from it. So also the people of the garden, they decided to go as early as possible before people wake up, for them to go and affect the fruits. And Allah said, we tested them. We tried them. As that trial is still going on in Nigeria. So listen to the story so that we know the way out.
from all our mistakes. ولا يستثنون. ولا يستثنون. What followed that ayah? Without making an exception. They said, let's go quick as early as possible, so that we'll do what is needful as quick as possible without exception. For whatever you are having, there must be exception. Oh, I'm having this for my children, for myself, and for who? Those that Allah denied. It's not as if you are the best. That's why you have been provided with that blessing you are having, with good garden, with good food, with many. It's just a test from Allah. So also the people of the garden, they didn't put exception to that harvest they wanted to go and reap, and Allah tested them. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. Meaning, so there came upon the garden an affliction from your Lord while they were asleep. As they are planning, Allah also is planning. إِنَّهُمْ يَقِيتُونَ قَيْدًا وَعَقِيتُ قَيْدًا. You that you think you are the best planner, the greatest planner is watching you. As they are planning that as early as possible, we are going to go and affect without anybody knows. And Allah also is planning. While they were asleep, an affliction affected the entire crowd, and all the fruits were afflicted. فأصبحت كالصريم. فأصبحت كالصريم, and it became as through rich. All the entire fruits were being perished. As if fire burnt all the fruits. فتنادوا مصبحين. On getting to the farm, when they saw that everything has been burnt off, they were so disturbed. They started complaining. You know the complaining of their human being. They will not look onto the window. They will be looking, they will not look onto the mirror. They will not be looking onto the window. Whenever anything happens, instead of you to firstly look at yourself, what have I done? You'll be looking at the window, seeing who is causing the problem. So they started blaming themselves. They started blaming themselves. They call themselves فتنادوا استغفر الله فتنادوا مصبحين. As early as possible, they call themselves. Quickly, as we promised yesterday night, without knowing that Allah has already taken decision upon them because of their selfishness. Allah has taken decision upon them. So they call themselves as early as possible. As we have mentioned yesterday night, let's quickly go to our farm. أَنِجِدُوا عَلَىٰ أَرْضِكُمْ إِن كُنتُمْ صَارِمِينَ إِن كُنتُمْ صَارِمِينَ. Let's quickly go. If you want to have good fruits, so that people will not aware that we have taken our own harvest. They quickly move, encouraging themselves, telling themselves, oh, if you want to work truly to achieve our aim, let's go, let's go, let's go. And an implication of this to the entire people of the world. There is selfishness in the world now.
Every country wants to claim superiority. Every individual wants to claim superiority. They want to let people know that, oh, they are the best. So for the entire world, claiming that Allah is taking decision on us, as He has done to the people of the gathering. So as they encourage themselves on bad thing, because they want to deny certain set of people, which means they are encouraging themselves on bad thing. So also, especially in this country, we encourage ourselves on bad thing. You will know this person is not doing the right thing, and you will still be supporting him. That means you are telling him to go ahead. And that's what they did. They said, oh, let's quickly go and let's go and do the needful thing as we promised ourselves yesterday night. Now. فانطلقوا وهم يتخافتون So they set out while lowering their voices. You know, when people want to do bad things, that is when they will be whispering. They will not talk loudly again. Even they will be talking with gesture. But yeah, even people sitting within them, they will not know what they are discussing. So why they are going as early as possible? They are walking on their toes. They don't want people to hear. They were lowering their voices as they are waking themselves up, as they are encouraging themselves to go and do the harvest. So they are walking on their toes. They are talking silently, walking to the farm to go and take the harvest. Allah yadkhulanna al-yawma alaykum miskinu. Allah yadkhulanna al-yawma alaykum miskinu. That is the causes why they decided to be selfish. Meaning, saying there will surely not enter it today upon you any poor person. That is, they want to deny the poor people. That's why you need to be very, very careful. Allah used to frown at whoever that is not helping the miskin, the needy, the poor one, because Allah is their strength. Allah is their backbone. Whatever you are giving, Allah wants the poor people to have the taste, to have the share from it. So the reason why the people of Garden want to go to the farm, heavy to go and harvest their food, they want to deny the poor people. They want to deny the needy. They want to deny the lower people that doesn't have power like them. So they now said, oh, yeah, let's go quickly. All the poor people, because whenever they are doing the harvest before, if the poor people come nearer, if they are working nearby, they will give them share. When they get back home with harvest, they will give the poor people. So this time around, they don't want the poor people to have the share. Implication and application of this in this country is very simple. When you just go out, you will see. You will see somebody with much blessing, and he doesn't want the needy. A beggar walking by your own car, trying to beg. Oh, what Allah has provided you with, can you kindly give me out of it? You say, stupid people, don't you know how to go and walk? See your eyes, see your hand, see your leg, you are complete, and you are begging. You must go and walk. You don't know. Maybe he's even stronger than you. He worked more than you, but Allah denied him. And you are being favored. Think of that. So they don't want the poor people to have the share. The lesson from this ayah is for every one of us. At this critical period we find ourselves in this country, or in the entire world,
we need to come to the aid of the poor people, of the needy. The government needs to come to the aid of the masses. Also, the masses also need to be dutiful in their country. The well-being people need to support the poor people. That's why presently everybody is giving out palliative to support people at this critical period. You as an individual, check yourself. Check yourself. Have you been supporting people at this period? You see, even 1,000 is not small. 1,000, a bag of rice, a bag of garri is not small. To help people, to support people. Some people don't have anything to eat, and they are living beside your house. You are not a good Muslim. You need to support them. Don't be like people of Gadi, that they don't want the needy, the poor people, to have the share from the harvest. Nah. وغدوا على حرد وغدوا على حرد قادرين وغدوا على حرد قادرين. And they went early in determination, assuming themselves able. Quickly went. They think they can walk. They think they have the power to do what they have planned. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ. Whatever you will to do, if it coincides with the wish of Allah, that is when that thing is going to happen. Nobody is able. It's only Allah that has the ability to give you that ableness to do whatever you want to do. وَغَدَوْا عَلَىٰ عَبْدٍ قَادِرِينَ. They are thinking they are able. They look upon themselves as people that is so powerful. They have strength to work. We can harvest within some hours before the poor people will come in. Now, فَلَمَّا رَأَوْهَا قَالُوا إِنَّا لَضَالُّونَ فَلَمَّا رَأَوْهَا قَالُوا إِنَّا لَضَالُّونَ. Allahu Akbar. When they came into their farm, when they saw all the fruits that has been perished, it seems we are lost. This is not our farm. This is not our garden. Our garden used to be greenish. We used to have good harvest. They don't know it's because they are giving the poor. That's why Allah is blessing them. Now they have decided not to give. Some themselves said they went previous day. They saw all these fruits. But when they have decided, being selfish, Allah made all the fruits to perish. On getting there, they are looking at themselves. It's as if we are lost. That's why you see, even if you go out in some countries now, you say, is it not this country? I traveled to this country many times. This is not how it used to be. It's because of what? Because of affliction. Because of affliction. See, when they have given the free day, that, oh, let people come out to go and restock, you will be surprised. Is it the same time that we are living before? You see how people will be rushing. You see how we'll be fighting ourselves. In one state, if you see how people are fighting to buy a bag of rice, that is so plenty before in that store. So also these people of Gadi, when they got to their farm and everything has been perished, they believe this is not our farm. It seems it's another person's farm. So they are looking at themselves, they say, it's as if we are lost. But rather, we have been deprived. You know, whenever you are selfish, if anything happened to you
You were thinking, has somebody among us has decided to deprive us? We have been deprived. Some people have already come to the farm before us. Maybe when we are discussing, some people heard about it. Or some people among us have decided to overtake us. We have been deprived. If we are not lost, it's a saying, brother, we have been deprived. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. The most moderate among them. You know, in every set of people, even a group of bad people, you will see the moderate one. Since he's only one, he cannot turn their decision. So the most moderate people of them, moderate person of them said, did I not say to you, why do you not exalt Allah? Why can't we praise Allah? Why can't we thank Allah? Which means, kullu sadaqatan takbir, kullu takbir sadaqah. So if you exalt Allah, if you praise Allah, if you thank Allah, it's as if you are giving charity. By the meaning, the moderate one was saying, didn't I warn you? Let's give out sadaqah. Let's give out sadaqah. So that we praise Allah with it. So that we thank Allah when we give out sadaqah. Didn't I warn you? That's why you see, in a group, in a set of people, you will see the moderate one warning them. That's why in the country, you see the people calling people to the right paths. Oh, the way and manner we are doing, it's not good. We say, what do you know? You are not exposed. We will travel wider. You will know what we are saying. So also, one of them, the most moderate person among them said, didn't I warn you? Didn't I told you? Let's give out sadaqah from this. Let's thank Allah as we used to do. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. Allah Akbar, Allah Akbar. Way out. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. إنا كنا ظالمين. Immediately they have been admonished by the moderate person among them. You mentioned to them the words of Allah. That's why do we want to deny people? Why are we not giving sadaqah? See what has happened to us. That is the consequence of our plan. Every one of them, they quickly listened to the words of Allah. All of them, Subhana Rabbina, glory be to our Lord. Glory be to our Lord. Inna kunna zalimin. Inna kunna zalimin. We were wrongdoer. We have done wrong. That is the first thing that can make you to come out of any affliction. You identify as a sinner, then you regret. By their action, they regret what they have done. Why? The person among them called their attention. But in the present world now, you'll be seeing people calling your attention that what you are doing is wrong. So don't disturb my life. What did you know? What did you know? That is when they will be asking you, telling you how much they have gathered knowledge, how many certificates they have gathered. That is when they will be telling you, you this weak person. It's just because you are weak. That's why you are saying that. It's just because you don't have the opportunity. That's why you are criticizing it. But for best solution, as those people of God had, they listened to the word of Allah, and all of them glorified Allah. And they said, we are all wrongdoers. Let us all, in the entire universe, let us all know that all of us are wrongdoers. فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ. Never purify yourself that, oh, I am the clean one. It's these people
that are so bad that brought this affliction. One way or the other, you two have committed the sin. We need to regret on all our actions. Not only regretting, repent. The tawbah, return back to Allah, as the people of Garden did. They were selfish. They want to deprive the poor people. They don't want to give charity out of what Allah has given them. Look at all what is happening to them. It's happening to us. They have a bad plan. So also we are having bad plan in the entire universe. How can somebody want to monopolize certain products? Because the people of Garden, they want to monopolize the harvest. They don't want others to benefit from it. Look at, a lot of monopoly is going on in every sector. Because of monopoly, because of selfishness, because most of the monopoly is selfish. They don't want others to have benefit of it. They were selfish. They don't want to give charity. They don't want to give sadaqah. Go to any Islamic gathering now. When you are telling them, give what Allah has given to you to do the work of Allah, they will be promising. They come back tomorrow. Even some people will give you bank check. Some will be promising heaven and earth. They will not give. Let them remember the people of what? People of Garden. That they deny poor people, they deny charity from what Allah has given to them. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَلَاوَمُونَ فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَلَاوَمُونَ. They approach one another, blaming each other. It is you that causes it. It is you. So also you see in this country now, in the entire world now, we are pointing accusing finger to certain set of people. Hey, you are the cause. Hey, you are the problem. So also the people of Garden, they face themselves. They are blaming one another. They are talking to one another in a negative manner, not knowing that all of them are the same. Bird of the same feather, flew together. All of them are the same. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. They said, oh, to us, indeed, we are transgressors. Initially, they identified themselves to be what? Injustice. Wrongdoer. They are wrongdoer. They commit injustice. They are unjust because they don't want to have the share to the people. Then the second reason, the first reason, they are wrongdoer. The second reason, they are transgressors. You can look at the Quran. Oh, we are talk. In which some people will be even praising themselves. That if you are looking for the talk for the entire world, we are the best. Togri. When you try to praise the Togri action, the talk are everywhere. They are even celebrating them. They are celebrating those that become themselves thoughts. Which means we are appreciating Togri. It is the Togri that makes that affliction to happen to the people of Garden. So also, let us all look at ourselves as an individual. Are we having a Togri action in our dealings, in our doing? You know what I'm trying to do. So say, I'm a transgressor. So they said, oh, unto us, inna kunna ta'in, we are transgressor.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. Perhaps our Lord will substitute for us. Our Lord will replace for us better than what He has given to us. Indeed, we are towards our Lord desirous. They return back to Allah. The process of Tawbah. They have applied the process of Tawbah in their action. That's why each one of us needs to study this verse very well. Need to read it, understand it, and apply it in our life. Quran 68, verse 17 to 34. When you want to talk about the process of tawbah, that is returning back to Allah, repentance, they firstly identified themselves as a sinner. They regretted on their action, and now they are now returning back to Allah. That, oh, maybe Allah will return the better one for us. Yes, inna Allah ghafurur rahim. If you return back to Allah and you seek for forgiveness, Allah's mercy is uncountable. Allah will return back. Allah will replace what is even better than what you have before. So let us all individually apply this action of the people of Gadi. We are almost the same. In our action, individually, collectively, what they have think of themselves, each one of us are thinking like that. So let us now apply what they apply to their life. They now believe it's only Allah that can give them the better one. كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Such is punishment of this world, and the punishment of the hereafter is greater if they only knew. Example of how Allah perished their fruits is an example for you in this life, that whatever you have that you are boasting of can go of you within the twinkle of an eye. Within the twinkle of ما بين غمضة عين يغير الله. You that you are higher before, Allah can bring you down within the twinkle of an eye. ما بين غمضة عين. Within the twinkle of an eye, anything can happen. You that you think you are killing today, Allah will turn you to be a beggar. That is an example of the punishment of this life. And the punishment of hereafter is more greater. It's more greater than that. Look at that people of Gadi. They used to have good harvest before, but because of what? They want to deny certain set of people. Look at what happens to them. And when it happens, they realize their mistakes. They regret it. And they look unto Allah. They turn back to Allah. And Allah showed them way. So this is example for every one of us. He said, كَذَلِكَ عَذَابٌ. So also is the punishment of this life. The punishment of hereafter is more severe. I didn't mean all of us know. I didn't mean none of us knows. The punishment of hereafter is more severe. Look at the corona issue now, the pandemic issue. Look at all what is happening. Everybody cannot come out. That is corona alone, no. What of Yawm al-Qiyamah? And corona, Jundun min Junud al-Rahman. One of the soldiers of Allah are accountable. One of it is just corona. And look at what is causing.
Look at the punishment. Some people have money, they don't see food to buy. Some have food, they don't have money. And nobody care about anybody again. يوم يفر المرء من أخيه وصاحبته وبنيه لكل شأن. Everybody's affairs. Everybody is so concerned about his or her own affairs now. يفر المرء من أخيه. Human beings are now running. They are running out from their brothers. The same brother, the same mother. They say, I don't have anything to eat. When the brother comes to him, say, did you have food to share me? They will even be dodging. I'm not around. Because of what? Because of a single soldier of Allah. So example of this period is like Yawm al-Qiyamah. It's like what? Yawm al-Qiyamah. كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا. Allah wants us to know that the day of reckoning is more severe than Corona Day. How many days? Maybe a month, 2 months back. And look at how the entire world was floating. Yawm al-Qiyamah. Some people will be standing for days like years of this world. Days like years for this world. On that day, Yawm al-Qiyamah. Let us all fear Allah. Inna al-muttaqin. Inna lil-muttaqina inda rabbihim jannatin na'imi. Inna lil-muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Indeed, for the righteous, with their Lord are the garden of pleasure. Allahumma ij'alna minal muttaqin. May Allah make us among the pious one, the righteous one. They will be with their Lord in the garden of pleasure. I didn't mean they have been pious. They will not think the way they think. So piousness will make you think well. Piousness means righteousness. Doing the right thing at the right time to right people. So the entire world, let us ask ourselves, are we doing the right thing? Are we doing it to the right people? Are we doing it at the right time? Yes, if you are righteous, but you are not doing the right thing to the right people. What happens to the people of Garden will happen. Allah will afflict you. You are going to be afflicted with bad things. But if you have been pious, inna al-muttaqina, inna lil-muttaqina. For the pious one, indeed for the pious one, with their Lord, garden of pleasure. And Allah, inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah loves the pious one. So we need the love of Allah to make this affliction out of the entire world. And if you want Allah to love you, you must love yourself. You must love one another. So that Allah will tell the people of the heaven that I'm in love with the entire world. I want you to love them. It's an hadith from the Prophet Muhammad that when Allah is in love with certain set of people, with a slave, with a servant of Allah, he will shout to the world, to the people of the heaven. He will firstly call upon angel Jibreel. Ya Jibreel, oh you Jibreel, I'm in love with this servant of Allah. I want you to love him. The angel will now call the people of heaven and said, Allah loves this person. You must love it. Then the people of heaven will now tell the people on the earth that Allah loves this servant of Allah. All of you must love him or her. So if you want us out of this affliction, we need to love ourselves for Allah to love us. And when we have been loved by Allah, Allah is going to call upon angel Jibreel. I'm in love with the entire universe. Take out the affliction from them.
Then the Jibril will announce to the angels on our behalf that Allah is in love with us. So let us all love ourselves by regretting of what we have done individually and collectively, by seeking for forgiveness, and by promising that we are not going to return back to our bad attitude. With this, we are going to come out of this affliction. In summary of this, Quran 68, verse 17 to 34, telling us that it's not this present generation that Allah's trial is upon. Allah has been trying people before us. A lot of people were tried by Allah. A lot of generations were tried by Allah before this generation. Why this affliction? Is because of what? Selfishness. Because of what? No charity to the needy. Because of what? Because of wrongdoing. Because of what? Because of talk, transgression. So let us all do away with selfishness. Let us all do away with what? With wrongdoing. Let us all do away with thuggery, with transgressing. Let us all do away. Don't let people call us wrongdoers. Don't be called transgressor. Don't be called selfish, because it's meant to bring affliction. May Almighty Allah in His infinite mercy, as He has showered His blessing back upon the people of Gadi, may Allah shower His mercy and His rahmah upon the entire world. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. My dear brothers and sisters, from this week theme of our admonition, we are now want to tell us what we need to do. From this tafsir of the Quran, we need to seek for forgiveness. We need to return back to Allah, and we need to be prayerful. So our prayer for this week that we need to do, is take on name of Allah for us is Ya Qadiru. Ya Qadiru. We are going to be repeating this as a prayer 305 times. 305 times every day. Ya Qadiru, the most able, the most powerful. Whatever that happens is a decree from Allah. So let's call upon Him with this prayer. If you are reciting it, everything is going to come back to normal. May Almighty Allah make it easy for every one of us to abide by the lesson of these tafsir, and also to apply it in our daily activities. أقول قول هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. For all the prayer requests, may Allah grant them their heart desires. May Allah grant every one of us our heart desire. Forget not to continue the special prayer that the Prophet Muhammad has recommended for us at this period. May Allah in His infinite mercy guide us and make us among the dweller of paradise. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, let us hold our intention for the recitation of Surah Yasin. ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليه أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكرى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم حيث كنتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا ما لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتانس من دوني آلهة يردني الرحمن من دوني لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينجزون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أرسلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا مرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهتدون وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وعاملة وأيديه أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجل القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا ليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أن عملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صبي لهم ولا هم ينقصون إلا رحمة منا ومتاعا إلهي وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربه إلا كانوا عنها معرضين
وإذا قيل له أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنتم ما لا يشاء الله وأطعمهم إن أنتم إلا في ضلال فيقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينصرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يئسون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مهدرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا صراطا فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا بها وما نعملون نكسب بأيدينا فلا يهتدون وما علمناه شيئا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر ما كان حيا ويقول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللنا لهم فمنها ربكم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب وفلا يشكرون وتصلوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهتدون فاليوم ولا تظلم نفس شيئا ولا تجزون ما كنتم تعملون وتعصوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهتدون ولا يحزنك قولهم إن نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي أرضه قال ما يعيش غير ربي قل هي التي عائشة ولم أرسل بكل الكلالي الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يحدث مثلهم بل هو على كل إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Let us forward our intention before Allah subhanahu wa ta'ala. We ask Allah in His infinite mercy to accept all our prayer requests for today's online Assalat. All our supplication and invocation to Allah for today's online Assalat, may Allah grant it for us. We ask Allah in His infinite mercy to forgive all our sins. In this month of forgiveness, month of Rahmah, month of Barakah, may Allah subhanahu wa ta'ala wipe all the sickness of COVID-19 on this land. Wipe all the sickness of COVID-19 in the whole entire world. وَلَا حَوْلَ لَنَا وَلَا قُوَّةَ لَنَا إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. Our khutbah for today's online Assalat. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم يا من يملك الهوائج الصائلين ويعلم الضمائر الصامتين يا من ليس معه رب يدعى ولا إله يرجى ولا فوقه خالق يخشى. اللهم إنا نسألك مسألة المسكين
ونبتغي إليك إبتاء المسلم السليم وندعوك دعاء الآي في الطريق كن بنا رؤوفا رحيما يا خير المشغولين ويا خير المؤتين يا رب اهدنا بالهدى وزينا بالتقوى واغفر لنا في الآخرة والأولى اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي أسمائنا نورا وفي أبصارنا نورا ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا ومن خلفنا نورا رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا يا خير المستغاث ويا أجود الموتي يا من لا يشكل سمعنا عن سمعين ولا تجتمع عليه الأصوات ولا تلتبس عليه المسائل أنت الأول فلا شيء قبلك والآخر فلا شيء بعدك والظاهر فلا شيء فوقك والباطن فلا شيء دونك اللهم يا عالم الخفيات ويا سامع الأصوات يا بائس الأموات يا باعث الأموات يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا خالق الأرض والسماوات أنت الله أنت الله أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الوهاب الذي لا يبخل أن ترزقنا علما نافعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وعملا ذكيا وإيمانا خالصا واجعل خير أعمالنا واخرها وخير أعمالنا واتمها وخير أيامنا يوم لقائك اللهم ثبتنا بأمرك وأعذنا بنصرك ونجنا من عذاب يوم التبعث عبادك اللهم آتم بالخيرات آجالنا وأكد بفضلك آمالنا وسخل بلوك رضاك سبلنا اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا غائبا إلا رددته ولا كلبا إلا كشفته ولا دينا إلا قضيته ولا عدوا إلا كفيتنا شره ولا فساد إلا أصلته ولا مريضا إلا عافيته ولا خلة إلا صددتها ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك الرضا ولنا فيها الصلاة إلا قضيتها فإنك تهدي السبيل وتجبر الكسر وتغني الفقير اللهم إنه لا بد لنا من لقائك فاجعل عندك أسرنا مقبولا وذنبنا مغفورا وعلمنا مغفورا وسعينا مشكورا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وذرياتنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما في ساسما الله ولو داسي بولاي ما في ساسما الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الله ما في ساسما الله ما في ساسما الله ولو جاسي بولاي ما في ساسما الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله ọ̀kan ṣoṣo l'Olúwa kò dẹ̀ sí méjì lọ́kan kò dẹ̀ sí mẹ́ta lọ́kan ẹ má dàbí àwọn èèyàn kan tó ń pè mẹ́ta lọ́kan Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Allah bima Allah jáde ọmọ Allah àwọn tí wọ́n bí wa Allah Ọlọ́run jáde wa Allah aláwọ̀ òbí kí wọ́n jèrè wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.